Komisaun Nasionál Eleisaun, CNE, sesta ne'e realiza atividade edukasaun sívika hodi introdús prosesu eleisaun munisipál no lei podér lokál ba komunidade sira iha suku Loihunu, postu administrativu Osu, munisípiu Viqueque. Komisáriu CNE destakadu munisípiu Viqueque, Olávio da Costa Monteiro de Almeida, esplika atividade edukasaun sívika ida-ne'e ho objetivu atu loke komunidade sira-nia hanoin kona-ba lei eleisaun munisipál no lei podér lokál desentralizasaun administrativu. Depois iha podér lokál nian, lei númeru 23, 2021. Ida-ne'e mak ohin loron objetivu ita-nia para mai iha ne'e atu ko'alia. Atu partilla informasaun kona-ba lei eleisaun munisipál no mós lei do podér lokál no desentralizasaun administrativa nian. Ida-ne'e ohin ita fahe informasaun, ita-boot sira simu informasaun no mós sei habelar informasaun ba maluk sira ne'ebé ohin loron la mai partisipa. Ita-nia objetivu loloos ne'e ida-ne'e. Mai esklarese didi'ak kona-ba lei rua ne'ebé importante. Xefe suku Loihunu, Filomeno Guterres, hateten prosesu eleisaun munisipál no lei podér lokál, komunidade barak mak agora seidauk komprende, maibé liuhusi atividade edukasaun sívika, CNE introdús eleisaun ba komunidade bele komprende. Komandante Eskuadra Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Postu Osu, Inspetór Asistente Polísia Venceslau Moreira de Oliveira Freitas, agradese ba CNE tanba organiza atividade hodi partilla informasaun ne'ebé liga ba eleisaun munisipál no podér lokál ba komunidade Osu. CNE aprezenta mai iha komunidade, liuliu ami-nia komunidade Loihunu, kona-ba edukasaun sívika, ha'u hanoin ne'e pontu importante ida, tanba hanesan komisáriu dehan, iha mós informasaun balun atu relata ba iha komunidade sira, para sira bele komprende didi'ak saida mak ita tenke preenxe para atu hakat ba iha eleisaun munisipál. Bazeia ba lei munisípiu ne'ebé tinan kotuk hetan ona aprovasaun mak hanesan Lei númeru 22/2021, kona-ba Lei Eleitorál Munisipál, no Lei númeru 23/2021, kona-ba Lei Podér Lokál no Desentralizasaun Administrativu.